Sut ydych chi gyd heddiw, pwy sy'n barod am sesiwn ffitrwydd arall? Reit ta, da ni am ddechrau yn gweithio'r breichiau yma. Y ddwy yr un amser, felly da ni'n ista'n gyffyrddus, a da ni am rowlio'r breichiau yma. Yn ôl i ddechrau. Dim bris. Da ni'n canolbwyntio ar y symudiad. Yn lle bod ni'n brysio ac yn achosi unrhyw fath o niwed, unrhyw boen. A wedyn am ymlaen. Newid cyfeiriad. O, mae yna glician yn y sgwydda yma heddiw. Da ni'n gweithio ag yn cnesu'r sgwydda yma fyny'r un yn amser. Digon o densiwn yn y bol, tra da ni'n symud. A dyna ni. Reit ta, nesa. Da ni'n eistedd ymlaen y gadair eto. Da ni'n weithio, does o ddim pwysa yn wylo fi. Eto, fel dwi'n esbonio efo rhai symudiadau, os da chi isio gwneud y symudiad chydig bach yn anoddach, wch chi gario rhywbeth yn eich dwylo. Be bynnag sydd o'ch cwmpas chi. Da ni am weithio heb rwan. Nwch chi sylwi'r gwahaniaeth rhwng agor eich dwylo a creu dyn bach o densiwn i wneud o chydig bach yn anoddach. Da iawn, daliwch ati. Dau, un bach ola. Da iawn, ysgwyd bob dim allan. Da ni wedi dechrau'n gweithio'r breichiau ma'n galad. Reit, nesa. Da ni'n weithio cefn y coesa. Dwi am weithio un a wedyn y llall. Felly da ni'n mynd ar flaen, y droed dde. Wedyn y chwith. Chwith yn mynd lawr. Dde yn codi. A ffwrdd â ni. Un ochr wedyn y llall. Dim peiled bach eto. Ag ymlacio. Ysgwyd y coesa yma allan, da chi'n eisiau dim cramp. Reit, nesa. Nôl y gadar unwaith eto rwan, yng nghefn i yn erbyn cefn y gadar. Da ni'n weithio'r breichiau unwaith eto. Pwyso un fraich, dros y pen, nôl i lawr. Fyny, nôl i lawr. A cofiwch, rhyw fath ar symudiad efo'r bicep curls. Os da chi isio cario rhywbeth i wneud o'n anoddach, gowch chi wneud. Ond byddai jyst yn gweithio efo pwysau'r corff. Un ochr, wedyn y llall. Mae'n teimlo'r sgwydda ma'n gweithio. Da iawn, bron iawn yna. Un bach arall bob ochr. Da iawn. Reit ta, fewn i'r symudiad ola o'r dydd. Da ni am fynd yn ôl i'r pwll nofio a'r symudiad y front crawl. Teimlo pi bach yn wirion, dwi'n siŵr, yn ista o flaen y teledu'n gwneud hyn. Ond pa ddim jyst mynd amdani. Felly, da ni'n gweithio fewn. Ond y dechneg yn gywir. Bach haws anadlu yn fama na mewn pwll nofio. Mae'r symudiad yma'n canolbwyntio ar y breichiau, ond hefyd y cefn hefyd, fyddai'n teimlo'r cyhyra yn yng nghefn i'n gweithio. Os mae'n bosib, gowch chi gyflymu. Pump eiliad i fynd. 3, 2, ag 1. Sgwydda'n gweithio'n galad unwaith eto wrthos yma. Ond beth sy'n braf am wneud y symudiad yna, nofio, ond ddim yn y dŵr. Da ni'n gorau sychu fan yna. Da ni'n mynd syth i'r gegin, i nôl panad fach. Da iawn chi, di gweithio'n galad unwaith eto.